Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan, pagi tu kita udah datang ke rumah Tuhan. Sembiang enggau diri menyadi ke sama arap. Kita ke ba rumah, kami mega um, berterima kasih ke kita ulih enggau kami ke pagi tu. Haleluya. Berdiri kita. Masmur 95 ayat 1 ngagai 3. Aram kitai muji Tuhan, aram kitai belagu gaga ati ke Allah Taala ti ngaga kitai. Aram kitai datai ngagai Iya mai lagu terima kasih lalu muji nyanyi pantun puji enggau ati ti gaga. Laban Tuhan endang Allah Taala ti bekuasa, Raja ke bekuasa ari atas semua petara. Puji Tuhan, Tuhan Allah Taala Apai kami ke di serega. Kami meri puji lalu meri terima kasih ke pemanah pengerindu Nuan pagi tu. Kami ulih datai Tuhan ba endur tu. Tuhan enggau online sembiang kami Apai. Awak ke Nuan Tuhan bekuasa ba sembiang kami pagi tu. Ba kes ari pun sampai ujung, Tuhan semua nya deka bejalai enggau mujur. Kami deka Tuhan nyanyi pantun muji pemanah pengerindu Nuan. Lalu Apai, terima meh piring puji kami tu Tuhan. Haleluya. Laban Iya manah. Kebuah nuan nganjung anak tunggal nuan Tuhan. Awak ke tiap iku kami ke arap enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Jesus nuan nya meh pengelepas kami. Jesus nuan nya meh penebus mensia. Tuhan kami andal, kami gaga laban kami bisi nuan Tuhan dalam pengidup kami. Laban Allah Taala rindu ke dunya Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya. Awakka orang ti arap enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan. Jesus Tuan ti pengelepas enggau penebus mensia. Jesus Tuan meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai ti enda ulih nuan siku. Haleluya. Laban Allah Taala rinduka dunya. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya. Awakka orang ti arap enda mati, tang tau bulih pengidup ti meruan. Jesus Tuan ti pengelepas enggau penebus mensia. Jesus Tuan meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai ti enda ulih nuan siku. Nadai orang ulih datai ngagai Apai ti enda ulih nuan siku. Jesus. Haleluya. Jesus Kristus Tuhan udah datai nyadi jalai selamat. Pengada nuan ngagai dunya tu mai ke kitai mai ke ka semua kami pemaik. Raja besai anak Allah mulia nuan tu udah diayan Tuhan. Jesus Kristus udah datai nyadi jalai selamat. Pengada Iya ngagai dunya mai ke kitai pemaik. Kemesai ke Iya. Sembah meri Iya mulia. Aram ngerami pemesai kuasa Iya. Laban Iya Raja Besai. Sambut, sambut kemesai ke Iya. Sembah beri Iya mulia. Aram ngerami pemesai kuasa Iya. Laban Iya Raja Besai. Laban Iya Raja Besai. Laban Iya Raja Besai. Letakkan jari ke Tuhan. Oh, haleluya. Nuan Raja Besai. Oh, terima kasih Tuhan. 2000 tahun keliak Nuan datai Tuhan ngagai dunia tu. Ketegal pengerindu Nuan Tuhan Jesus. Tuhan kedatai kedua kali Nuan mega Tuhan. Nuan Tuhan deka nyelamat ke mega Tuhan tiap iku kami ke arap. Lalu Tuhan awak ke pengidup kami, pengidup ke ngelantang ke Nuan, pengidup ke Tuhan ulih nyadi ke saksi Tuhan ngagai orang bukai pemanah pengerindu Nuan dalam hidup kami. Wak kami jadi ta, garam Nuan. Wak kami jadi penampak Nuan Tuhan Jesus. Wak ke gaya pengidup kami, gaya pengidup ti ngemesai ke Nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan, terima kasih. Tuhan maya kami Tuhan ganti penatai Nuan Jesus ya minggu baru kami dekat gaga. Tuhan kami meda pemesai pekuasa Nuan. Tuhan ke udah nyelamat ke kami Tuhan Jesus. Maka kami continue to be stand firm Tuhan dalam pengarap kami. Tuhan tegap dalam pengarap kami Tuhan. Oh puji ke pemanah pengerindu Nuan pagi itu. Tuhan lalu setiap sampai kami sadar kami Tuhan diberi kami ngagai Nuan. Te pemadu bermulia Raja berkuasa di dunia ngau di surga. Haleluya dalam nama Tuhan Jesus kami udah nyada ke lagu sampai kami tu ngagai Nuan. Amen. Jadi ke Tuhan. Haleluya. Halo. Okey, selamat selamat pagi. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Okey, selamat datai baru minggu Advent keempat. Enda lama agi kitai ka ngintu hari Christmas. Lalu ngagai kita ti di luar di enggau kami live streaming kami mega ngelalu ke penatai kita dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Awakka kitai semua diberkat oleh Tuhan par pagi tu. Okey. Kitai sama uhh meda ditu ya ba bulletin kitai mega. Lalu ba liturgi slide kitai tu bisi. Tuhan enggau kitai. Kitai macha ba jaku Tuhan ba bulletin. Elizabeth lalu bejaku enggau jawab Bar, Beberekat meh nuan ari semua indu bukai, lalu berekat meh anak ke dikandungka nuan. diambi ba Luke satu 42. Aram kitai sama ba buletin tauka ba slide liturgy kitai sampi penuchi Allah Taala ngadu bekuasa semua ati mensia dipeda nuan semua ti dikepa mensia ditemu nuan nadai kami tau belalai ke nuan asuh suchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan. Ngambika kami tau rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dingaka kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan enggau enggau Allah Taala enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ke rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Amin. Tuhan kasihka kami lalu minta nuan nulis pesan nuan tu dalam ati kami. Kitai nyebut kitai sama sembiang ngesal ati ke pagi tu laban Allah Taala rinduka kitai mensia iya meri anak tunggal iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa iya nya seruan kitai dalam serega. Lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Sama kitai nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah. Lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasihka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Diatu kitai sama macha ba sampi ke minggu tu. Tuhan ti penebus kami, ti nyediaka Maria Dara Tuchi nyadi anak indai anak nuan. Baka iya ti nganti penatai Jesus ti nyadika pengelepas kami, asuh kami baka nya mega ngambika kami udah besedia nyambut iya lebuh iya datai baru nyadi hakim kami. Ti idup lalu megai perintah enggau nuan Apai enggau pengenyerakup Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai duduk ninga bacha penyanggup lama pagi tu. Bacha bacha ari penyanggup lama bacha diambi ari bup Mekah bagi lima ayat dua ngagai lima. Ko Tuhan bejaku, Betlehem Eparatah, nuan siku raban bansa ti pemadu mit ari peturun Judah. Tang ari nuan Aku deka mansutka siku perintah ke orang Israel ari peturun orang ke dulu kelia. Nya alai tuhan deka nejuka bala nembiak Iya diperintah munsuh sida, nyentuk ngagai maya indu ti deka beranak nya udah ngadaka anak lelaki iya. Udah nya, orang Israel ti udah dibuai ngagai menua bukai deka pulai baru ngagai bala sida empu. Lebuh perintah nya datai, iya deka merintah bala nembiak iya ngena kuasa ti datai ari tuhan sereta enggau mulia tuhan Allah Taala empu. Bala nembiak iya deka bulih likun, laban semua mensia di serata dunya deka ngaku iya endang besai kuasa lalu iya deka mai pemaik. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Epistola diambi ari Surat Hebrew bagi sepuluh ayat lima ngagai sepuluh. Nya kebuah, lebuh Kristus datai ngagai dunya tu, Iya bejaku, Nuan enda begunaka piring enggau pemeri, tang Nuan udah nyediaka tubuh ke Aku. Nuan enda rinduka piring tunu enggau piring pengampun dosa. Udah nya Aku bejaku, Tu Aku, O Allah Taala, sedia deka ngereja peneka Nuan. Munyi ti udah ditulis pasal Aku dalam bup Adat. Lebuh iya nyebut, Nuan enda beguna tauka rinduka piring enggau pemeri, tauka jelu ti ditunu ba alta, enggau piring pengampun dosa, taja pan Adat ngasuh utai nya diberi. Iya lalu nyebut, Tu aku, sedia deka ngereja peneka Nuan. Nya alai Allah Taala muai atur ti keterubah, ngambika Iya numbuhka atur ti kedua. Lalu ulih peneka Iya, kitai udah dikuduska ulih piring tubuh Jesus Kristus ti diberi sekali aja ke belama-lama iya. Tu jaku Tuhan. Aram kitai bediri ningga ka bacha Injil ka pagi tu. Bacha Injil diambi ari Injil Saint Luke bagi satu ayat 39 sampai 45. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Maria angkat lalu beguai-guai mupuk ngagai sebuah nengeri di menua Judah ti bebukit. Tama ngagai rumah Sekariah lalu meri tabi basa ngagai Elisabet. Lebuh Elisabet ninga jaku tabi Maria, anak mit ti dalam kandung Elisabet lalu engkebut. Penuh laban dosa laban Roh Kudus, Elisabet lalu bejaku enggau nyawa ti inggar. Beberekat meh nuan ari semua indu bukai, lalu beberekat meh nuan meh anak ke dikandung nuan. Lalu nama kebuah utai tu nyadi ba aku? Datai ke indai Tuhan aku nyau nemuai ngagai aku. Laban lebuh aku ninga jaku tabi nuan tadi, anak mit ke dalam kandung aku engkebut gaga ati. Beberekat meh iya ke arapka jaku Tuhan enggau ke dikamatka. Tu ja Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kami. Besampi kitai. Awakka jaku enggau runding aku pagi tu ngena ba Nuan, O Tuhan, ti kota enggau penebus aku. Dalam nama Allah Apai, Anak enggau Roh Alkudus. Amen. Kita tau duduk. Selamat pagi lalu selamat betemu baru bala kaban ku dalam Kristus. Menyadi ti dikerindu ka aku. Nyadi pagi tu iya nya kitai udah datai ba minggu Advent keempat, iya nya minggu ti penudi sebedau kitai datai lalu manggai ba hari pengerami kitai ba gerija iya nya hari Krismas. Lalu lebuh maya kitai ka nyedia ka pengerami Krismas deka datai, lalu diatu kitai berunding ne nama utai ti ngelama tu ti udah nyadi berekat Ba pengawa enggau pengidup aku nyadi orang Kristian. Lalu ditu kitai ka berunding, aku ka mai bala kita ditu mega belemati ka maksud Advent. Laban ba musim Advent kitai suah berunding pasal ka pengawa kitai ti nyadi Kristian, lalu nya kebuah ba main church kitai ba baruh din nya tadi kitai bisi A Penudok kena kitai ngaduka pengawa nungkunka api dian Advent. Nyadi dian ti kesatu, kedua, ketiga udah ditungkun lalu dian ti keempat iya nya mai ke maksud dian ti mai damai. Ok, it's a peace candle. Nyadi ditu kitai berunding laban maya Advent tu nama pengawa ke dikerejaka aku enti nyadi murid Kristus. Lalu dia mega nyadi aku ka mai kitai berunding baru dalam kandang 11 bulan ti udah nama pengawa ti ngemansangka pengidup kitai nyentuk sehari tu. Nama utai ti tau diberi kitai ngagai Allah Taala nyadika tanda berekat udah diterima ke kitai nyentukka sehari tu ni. Lalu tema kitai pagi tu iya nya beberekat meh orang ti merekatka orang bukai. It is blessed to be a blessing dalam jaku ribai ni. It is blessed to be a blessing. Lalu musim Advent sepatut iya nyadika musim berekat kitai orang Kristian laban lebuh maya kitai ka nyediaka penatai pengerami Hari Krismas lalu mayuh mega pengawa kitai nya tadi nyadika berekat. Kitai mantu orang bukai ti enda baka kitai bisi pengurang. Ok jadi nya kebuah nya tadi kitai bisi projek Care and Share Food Aid Project laban kitai ngasai enti kitai udah bisi utai ti tau nyadika berekat ngagai orang bukai. Nama kebuah kitai enda bekunsi enggau sida tu nih? Nyadi tu utai ti dikereja kitai ngelama tu udah ka setaun lalu tu mega nyadika asas nih pengawa gereja kitai kena kitai mantu lalu nyaup sida ti kurang penatai. Lalu awakka lebuh maya Hari Krismas ke datai, sida tu nadai utai ti kurang ti tau diengkah sida nya datas mija, enda kurang ari segi utai pakai, tang taja pun mimit tang nya nyadika berekat ke bala sida ti agi bepanggai ka bantu ari kitai ti datai ari gerija. Lalu nya kebuah nya tadi pagi tu kitai berundingka baka ni kitai tau nyadi berekat ke orang bukai. Lalu dalam Bup Kudus ti dibacha kitai ke pagi tu, kitai belematika randau dua iku petunggal nya tadi nih, Elizabeth enggau Maria. Lalu dia mega becherita tu, kitai meda baka ni seduai tu tau nyadika berekat Nyentuk sehari tu mai ke berita manah baka ti disebut dalam Bup Kudus. Lalu ditu kitai meratika pengawa Maria Dara Tuchi laban di dalam cherita nya tadi bisi dua iku indu ti besebut ke pasal berekat ti udah datai ke pengawa seduai. Lalu baka ni kitai meda ke pengawa ba pengidup Maria Dara Tuchi. Kesatu, enti kitai bisi macha dalam Injil Saint Luke, enti dikamatka utai ti disebutka Maria dalam Bup Kudus tu nya tadi diambi ari ayat ke 48 bagi kesatu, lalu tu utai ti disebut Maria ni dalam pantun puji Maria, lalu iya besebutka utai ti munyi tu. Kenyau ari diatu, semua serak orang deka ngumbai aku beberekat. Beberekat laban iya udah nyanggup nyadi ibu. nyadi ke indai ke pengelepas kitai ba dunya tu. Iya sanggup nyambutka penatai Roh Kudus ti diberi Allah Taala awakka iya ngadaka anak dalam tubuh iya empu, lalu anak nya dikumbai kitai Jesus Kristus. Nyadi nya utai ti disebut kitai lebuh maya kitai udah datai ba Hari Krismas, laban ba bagi satu ayat ke 38 nya chara Maria nerima berekat ari Allah Taala. Iya betanya, Okay, sebedau nya, nama kebuah utai tu tau nyadi ba iya empu? Tang lebuh maya melikat Gabriel udah Be nya bepadahka utai ti datai ari Allah Taala. Lalu ayat 38 nya tadi ko Maria bejaku, Aku tu nembiak Tuhan, awakka utai nya nyadi ba aku, munyi ti udah dipadahka nuan. Aku tu nembiak Tuhan, awakka utai nya nyadi ba aku munyi ti dipadahka nuan. Lalu ari tu mega kitai nemu to be to be a blessing uh, to be blessed kitai enda tau enda nyadika blessing ngagai orang bukai ni enti kitai udah nyambut berekat ari Allah Taala kitai empu tau merekatka orang bukai ni baka pengawa dalam cherita Maria enggau Elizabeth tu tadi. Jadi pia mega enggau indu ti kedua dalam cherita tu tadi iya nya Elizabeth petunggal Maria laban kitai meda pengawa ti nyadi ti sebedau utai tu udah datai ba ayat ti dibacha kitai ke pagi tu dalam Injil Saint Luke bagi satu, enti kitai macha ari ayat lima ngagai ayat ke 25, dia kitai macha ka pengawa ti nyelai amat. Elizabeth enggau laki iya ti benama uhh Zakaria udah nyau tuai ni dalam konsep adat orang Yahudi kelia enti Pasangan nya tadi nadai bisi anak, lalu seduai tu ke dikumbai sida Yahudi kelia nya tadi orang ti kurang berekat, orang ti enda dikerinduka Allah Taala. Tang lebuh maya umur Sekariah nya tadi udah manggai ke 90 taun, antara 80 90 taun, lalu pia mega enggau umur Elizabeth udah nyau tuai, Lalu Allah Taala ngasuh melikat Gabriel betemu enggau laki iya ba Rumah Sembiang ti Kudus. Lalu dia iya bepadahka utai ti ka nyadi. Madahka bini iya Elizabeth ka ngadaka anak. Lalu dalam pengawa nya tadi, aku enda nemu kitai ti bisi ditu, tang lebuh maya aku ti macha cherita tu nya tadi, tekenyit meh aku tadi chuchum nih, baka ni ka iya nya tadi udah manggai umur 70 80 taun nya tadi ngadaka anak. Tang bisi kebuah Tuhan nya tadi nganjungka melikat kudus iya betemu enggau laki iya ti benama Zekarias, laki Elizabeth tadi. Laban kesatu, iya ka ngelepaska seduai tu ari utai ti ngemaluka seduai nadai anak ne. Lalu lalu roh ti diberi iya ngagai Elizabeth nya tadi, Roh Kudus mega baka Maria, ngasuh iya betubuh bisi. There is nothing impossible that God cannot do. Jadi maksud iya yang tadi umur is not a problem dalam cerita tu neh. Okey laban ti penting tadi peneka Allah Taala udah datai ka ngubah ka situasi keadaan kitai mensia ba dunia tu. Tang anak ti diberi Tuhan ngagai pasangan tu tadi iya nya iya ke ngadaka siku anak ti nyediaka jalai ti nyediaka penatai Tuhan Jesus Kristus. Jadi anak iya nya tadi okay, ti benama John uh, the Baptist lalu diberika Tuhan nya tadi pengawa nyediaka penatai tauka nyediaka jalai kena nyedia ati ngerunding orang Yahudi maya nya tadi nyambut berita ti manah. Ari Allah Taala. So what does it mean okay to be blessed by God? Untuk Maria ti ngasuh iya nyadi berekat laban iya nerima ke berekat ari Allah Taala. Untuk Elizabeth mega iya nyadi berekat lalu iya meri ke berekat nya tadi nyadika piring ngagai Allah Taala. Nyadi seduai tu nya tadi ngena tubuh sida iya empu nyadika vessel that God can use to save mankind. Nyadi what is the concept of blessing? Nama konsep kitai pasal berekat tu neh? Mayuh bala kitai nya tadi madah oh enti aku diberekat nya tadi nang sigi Tuhan ka meri aku ke pemujur. Laban lebuh maya kitai bisi house blessing, kitai minta Allah Taala meri pengerai, meri pengelantang, meri pengelikun, meri ke berekat ke ruang bilik kitai empu. Lebuh maya kitai kawin, okay, ba gerija, kitai minta Tuhan nya tadi ngelindung kitai ari kuasa penguji. Awakka kitai taat bekenya mega enggau okay, enggau bini tauka laki kitai maya nya, okay, awakka kitai meruan rinduka pangan diri. Lebuh maya kitai merekatka kerita tauka motosikal nya tadi, kitai minta awakka Tuhan Nyaga ngelindung kitai lebuh mai kerita nya tadi bejalai. Tang nama konsep ti disebut dalam Bup Kudus? Now what do we understand about the concept of blessing based on scripture? Lalu ditu kitai meratika pengawa ti belaku dalam Injil tadi ba pengidup Elizabeth enggau Maria laban Ba pengawa tauka pengidup seduai tu kitai tau manggai pengarap kitai ni pasal baka ni kitai nerima berekat ti datai ari Allah Taala. Suah bendar kitai besampi lebuh maya kitai dudok dalam gerija tu minta Tuhan awakka nuan berekat ka pengawa aku pagi tu awakka aku enda ngantok ninga ka jaku ti disebut dibacha ka Father Brady. Ok. Tuhan enchelak ka mata aku awak aku enda tinduk. Ngasuh pending ku tetawas agi ninga. Ok mata nya tadi silik meda ka utai ti ka ke belaku. Awak ka ati aku clear agi nerima nyambut jaku nuan ti dibacha ke sehari tu. Tang what is the basis or what can we understand about the blessing based on the scripture? Lalu dalam jaku Tuhan nya tadi, lebuh maya kitai nyambutka berekat nya, anang kitai jenuh aja. Laban pengawa ti nerima berekat nya nang sigi berat, it is very heavy task if God were to give us that blessing. Ok, kemari kami duai Leo ngagai siti tempat ba ba Semerahan din laban diasuh ka orang nya tadi uhh ngadu ka pengawa ba rumah sida iya. Sida iya ngasuh kami duai nya tadi housewarming ok datai enggau sida nya sebedau hari Christmas. So lebuh maya aku bekunsi enggau ruang bilik nya tadi enggau uhh ba uhh rumah nya tadi lalu aku bekunsi ngagai uhh tuai bilik nya tadi laban nuan sanu udah ka merekat ke rumah nuan tu awakka nuan anang enda ingat udah tu ila laban setiap utai ti diserah kitai ngagai Allah Taala Utai ti udah diseliahka kitai nya tadi kena ungkup Allah Taala, enda tau enda dikena kitai nya tadi ngerejaka pengawa Allah Taala. Maksud aku nya tadi, anang kitai tadi oh laban rumah aku tu bedau dibless, aram meh ngasuh paderi bless ke rumah tu. Tang udah nya ila lalu nadai bisi ati ka muka rumah bebai ke orang besembiang ba rumah. Lalu dia mega nyadika palan endur orang ngirup datai ke mabuk. Nya ukai konsep kitai orang Kristian neh. Nadai salah ngirup tang anang kitai ngaduka rumah ti udah dibless ke kitai nya tadi nyadika endur kena kitai berami enggau utai ti bukai. Jadi lebuh maya kitai bless ke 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 utai nya tadi, rumah, kerita, motosikal, kitai dalam ati kitai nya tadi awakka kitai bebasa ke Allah Taala ti bisi ngemata ke pengawa kitai maya nya lalu nyadika semaya kena kitai nya tadi besemak enggau Allah Taala. Nya konsep house blessing. Baka nya mega car blessing. Baka nya mega enggau marriage blessing. Laban lebuh maya kitai betukar cincin semaya, it is not fair to say that it is on that day only ne. Kitai kawen maya nya aja but kitai kawen seumur idup. Lalu lebuh maya kitai kawen lalu nyerahka pasangan Pengidup kitai nya tadi ngagai Allah Taala, lalu kitai ka ka nyaga kebajikan Iya, kitai nyendiaka utai ti diperluka Iya nya tadi, ok, awakka iya sesuai nitihka peneka Allah Taala ba dunya tu. Nyadi, what is concept of your blessing that you have received from God? Nyadi, tu meh maksud iya nya tadi, lebuh maya kitai udah diberekatka Allah Taala, lebuh maya Tuhan udah merekatka ruang bilik kitai empu, lebuh maya kitai udah diberekat ari segi ke anak kitai udah pandai lalu ngasuh paderi tadi besampi besembiang ba rumah kitai sebedau iya ka pegi ke oversea nampungka pelajar sida tu, pastikan sida tu nya tadi anang ninggalka Batang pengarap kitai Kristian. Kesatu, lebuh maya kitai merekatka rumah nya tadi, pastikan tempat alai kitai diau nya tadi dikena kitai baka kitai begempuru dalam gerija, selalu besembiang. Enti enda nemu besampi nadai ngachau. Ok, nadai Tuhan nanya, nama kebuah nuan sadu nadai enda nemu besampi baka Father Bradley. Nadai Tuhan betanya baka nya neh. Ok laban lebuh maya kitai besampi nya tadi dalam ati diri pun ok mega. Ok Tuhan merekat ke bini aku lebuh maya iya enda pengerai. Amen. Merekat ke Tuhan anak ku tu ti ka nurun school pagila. Amen. Ok tang lebih parah agi Tuhan selamat ke aku laban aku ka nerima booster jab pagila. Ok pandak enda kelalu lama. Asal iya bisi dibacha kitai tadi dalam nama Tuhan Jesus. But what is important is that how do we channel that blessing to others? Baka ni kitai tau nyadi berekat ke orang bukai? Baka cherita dalam Injil Saint Luke tadi. Lalu minggu tu milik Kelam Kristus iya nya ukai semina minggu penudi sebedau Krismas, tang minggu tu mega diungkupka kitai diseliahka kitai nya tadi nyadika Minggu Ministry Fund. Minggu Ministry Fund. Nama tuju Ministry Fund nih? Laban dalam dalam gerija kitai Anglican lebuh maya anak kitai tauka kitai empu udah betetap kitai wajib ok kitai wajib mayar Ministry Fund. Ministry Fund tu Milik Kristus ukai disimpan kitai ba gerija kitai tu tang pemeri kitai ngagai diocese. Suba nya tadi bisi belaya runding aku enggau assistant bishop. Ok ukai assistant bishop kitai ke sehari tu tang sebedau uhh Bishop Nelson ni bisi dua tiga iku agi uhh assistant bishop sebedau iya. Antara sida tu nya tadi lebuh maya iya betanya ka siti soalan nya tadi ti nimbulka isu ba kami duai ni. Iya madah ngagai aku lebuh maya aku ba ba Olsen Tabuan Dayak maya nya lalu iya nanya ngagai aku maya nya Father Bradley have you announced that we are in need of new ordinance? Jaku iya nya tadi madah, Father Bradley, udah nuan bepadahka kitai ba diocese mereluka orang ka dianjung kitai nyadika paderi. Lalu aku laban jaku iya nya tadi nang sigi ka melit aku baru lalu aku nemu tuju cherita jaku iya nya tadi lalu aku madah, Bishop, I cannot announce that to my congregation. If I cannot give my children to be trained as priests. Okay, iya ringat nya tadi laban anak iya nadai siku nya tadi minat belajar nyadi paderi ni. So sebedau kitai bejaku nya tadi berunding dulu ni if you want to ask others to become a priest you yourself offered either yourself or to offer your own children. Laban tuju ministri fund tadi menyokong Kristus iya nya wajib ka bala kitai ba gerija Anglika lebuh maya kitai udah betetap laban kitai bebantu kitai nulung pengawa ministri ba diocese kitai tu. Tuju kitai ngumpulka pemeri ministri fund laban kitai ka ngena duit nya mayar gaji kami paderi. Kena kitai nya tadi nganjung sida ti ka belajar nyadi paderi baka menyadi kitai Leo ni. Lalu lebuh maya kitai ka nganjung sida tu uhh nambahka penemu sida ba STM din ba Seremban. Tauka ba STS ba Kota Kinabalu tauka TTC ba Singapore din. Nyadi siti semester nya tadi antara lapan hingga 10,000. Nyadi enti kitai enda mantu ka pengawa gerija kitai dalam kitai ka ngenambah ka penyampau tubuh paderi kitai ba diocese kitai tu, lama kelamaan nya tadi nadai pengawa kitai ba gerija ka mujur ni. Lalu nya kebuah niang Bishop Basil Temenggong suba lalu nekan lalu mai ke runding iya nya tadi awakka di dikena kitai ke sehari tu laban kena kitai ngemansangka pengawa eklisia kitai ba diocese tu kitai enda tau enda bisi orang nyadi paderi. Tang semua utai tu ka disaup kitai setiap iku kitai ditu dalam kitai meri pemeri ministry fund laban nya tuju kitai bebayar ka ministry fund ni laban enti kita enda ulih nyerah ka anak kita nyadi paderi nya tadi lempong agi kitai meri duit ni setuju ari kita nya tadi oh nekan ka anak kita nya tadi oh nuan udah tu ila nyadi paderi enda ulih laban kadang-kadang sia tu bisi cita-cita sia iya empu neh kadang-kadang baka baka agi kami din tadi anak indu magang neh ke satu indu kedua indu ketiga indu ni tau jadi paderi ba gerija Anglika neh laban nya indu enda tau jadi paderi nya kenu jaku sida iya neh. Tang, taja pun sida tu netau nyadi paderi tang bisi chara sida tu nya tadi tau ngerejaka pengawa eklisia. Nyadi baka aku bina dalam Kristus ukai ka ngemujika pengawa kami sebilik laban pengawa ministri fund tu nang sigi ungkup kitai siku-siku pengawa kitai ti siku-siku lalu dia kitai betetap lalu dia mega kitai besembiang dia mega kitai ka bebayar. Ka Ministri Fund. Utai ti diberi kitai nya lalu nyadi berekat ke orang bukai ni. Taja pun kitai nadai pun siku anak kitai tadi tau nyadi paderi tang kitai besembiang meri ka pemeri nya ngagai diocese auka diocese tau ngena duit pemeri kitai nya dalam bentuk Ministry Fund tau ngasuh tauka nganjung nembiak ti Bisi dikangau nya tadi belajar nyadi paderi tauka nyaup pengawa paderi ba diocese tu. Nyadi nya kebuah nya tadi laban utai tu enda tau enda di diberi ke ungkup ke pengawa nya lalu lebuh maya utai tu dipejalaika nyentuk sehari tu suah kitai ninga ari paderi anang enda ingat mayar ministry fund. Ok laban nya kena kitai ngereja ka pengawa ministry ba diocese kitai tu. Kitai tu meh tau nyadi ke saluran berekat laban kitai udah setuju nyadi Anglika udah betetap penuh nerima sakramen lalu nya is a pledge is our pledge ti ka mantu pengawa gereja kitai. Nyadi nya salah siti ari pengawa ti tau nyadika saluran berekat ari kitai siku-siku ba gereja tu nih laban kadang-kadang tadi. Lebuh maya kitai di kangau lalu enti nadai orang mantu kitai ari belakang nya tadi lalu kitai enda nemu penunga baka ni utai nya tau nyadi lebuh maya kitai udah datai ka meri diri nyadi full time worker ba gerija. Laban ba gerija kitai Anglika kitai bisi padri. Kitai mega bisi deaconess, ok deaconess, kitai mega bisi evangelist, kitai mega bisi pastor, ok nyadi nya duit kena kitai mayar ka gaji sida tu. Jadi meri keluang Kristus awakka minggu tu lebuh maya kitai ka nyedia diri ka pengerami penatai pengerami Krismas, Awakka berekat ti udah disambut kitai ngelama tu ari Allah Taala, awakka enti iya udah tampak, udah nyadi, udah diasaika kitai nyentuk ke sehari tu, nadai salah kitai merekatka orang bukai ngena berekat ti udah disambut kitai ari Allah Taala. Nyadi that's why we call Christmas is a season of giving, okay, Advent is a season of blessing, laban ari blessing maya Advent datai ke musim Christmas iya nya musim kena kitai meri ka pengerindu kitai ngagai orang bukai, okay, iya nya it is a is a season of giving, okay, meri. Lalu ka bekunsika pengerindu kitai enggau orang bukai. Nyadi, menyadi kelam Kristus kena aku nyimpulka utai ti disebut aku nya tadi, it is good to be to be blessed but it will be better if we can channel that blessing to others. Okay, laban tema kitai ke pagi tu iya nya beberekat Meh orang ti merekat orang bukai. Blessed to be a blessing. Awakka kitai belajar ari pengawa tauka pengidup Elizabeth enggau Maria dalam cherita tadi, lalu anang enda ingat nya tadi lebuh maya kitai udah datai ke minggu ti penudi dalam musim Advent, kitai mega berundingka pasal pengawa kitai ti bebayarka ministry fund. If we cannot send our children to be trained as priests, we are encouraged to give to contribute towards that uh, training, okay, in terms of giving towards the ministry fund. Jadi nya maksud aku nya tadi, awakka kitai sama bela nemu pengawa kitai ti udah nyadi berekat lalu pia mega nyadi berekat ke orang bukai. Besampi kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa Apai kami ti di serega, kami meri terima kasih enggau puji sah Nuan Tuhan ngenangka pemanah Nuan Tuhan ti merekatka pengawa kami ngelama tu dalam kandang 2021. Kami meri terima kasih Tuhan laban Nuan udah nyelamatka kami ari uhh Ari kubit, lalu nyentuk sehari tu mega Tuhan nuan sigi ka merekatka kami, awakka kami mega Tuhan nyadi saluran berekat ngagai orang bukai. Nya alai Tuhan lebuh maya kami udah datai besembiang ba endur tu, awakka berekat ti udah disedia nuan ke setiap iku kami pagi tu Tuhan tau nyediaka ati enggau runding kami mega Tuhan ka nyambut penatai ari Krismas ti enda lama agi ka diintu kami. Tauka lebuh maya kami datai ba musim Krismas, kami mega nemu Tuhan baka ni chara kami ka meri diri kami nyadi piring ti idup nyadi berekat ngagai orang bukai mega. Terima kasih Apai laban semua sampi tu kami minta nengah kuasa Roh Kudus Nuan dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Aram kitai. Aram kita sama bediri kitai macha batang pengarap Kristian. Kami arap Allah Taala. Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, iya diperanak, iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Ditu kitai duduk ninga jaku padah. Okey, jaku padah ti terubah tu madahka servis sembiang maya Krismas 24 hari bulan 12 tu kitai bisi Christmas Eve, sembiang Christmas Eve kena ke pukul 8 malam. Semina sembiang jaku English orang putih enggau sembiang jaku BM Bahasa Malaysia. Sembiang MGI tauka jaku Iban nadai. Okey, semina dua iti kitai tau milih enggau sembiang ba gerija besai din dalam jaku English tauka dalam MBM ba tempat tu. Nyadi ba kena ke 25 hari bulan, hari enam, kitai bisi empat iti servis. Okay. Jaku English pukul lapan, sembiang jaku Iban pukul lapan setengah, sembiang jaku Cina pukul sepuluh setengah pagi, sembiang jaku Bahasa Malaysia pukul 10.45 pagi. Jadi kitai tau milih Ni senentang sembiang ti kitai deka enggau ok tau milih English, Iban, Cina enggau BM. Pelaba ku aku enggau Iban meh kitai neh. Nyadi link kena kitai ngeregister udah di send udah dianjur. Ok nyadi kitai enda tau enda ngeregister diri empu enggai ke orang mayuh laban kitai enda diperansang ngeregister nulis nama enti ulih kitai ngena link ngeregister nama diri empu. Kelas betetap taun 2022 mega deka berengkah. Nyadi diatu kitai ti deka enggau betetap tauka bala kaban kitai ti deka enggau betetap tau ngeregister nama diri. Okey jadi kelas betetap tu deka berengkah dalam bulan dua okey taun baru. Jadi kitai Hari penudi, Hari penudi kitai ngerejista diri iya nya kena 17 hari bulan satu taun baru. Okey anang enda ingat eh anang laun nganjung nama lalu utai ti dikena dokumen nama semua yang tadi bisi disebut dalam uhh jaku padah ditu neh dalam buletin tu. Kitai mega diperansang meri bungai dikena sembiang Krismas. Kitai tau betelefon ngagai opis gerija kena kitai nyuaka pemeri dalam bentuk duit kitai bukan anang meri bunga kai. Anang meri bunga tang meri duit agi gerija ngena duit kitai nya meli bunga kena ngias gerija kitai lebuh maya sembiang hari Krismas. Nyadi ditu mega agi nanduka jaku Bika tadi pasal pemeri ministry fund. Kitai diperansang meri ministry fund tu. Nyadi tu tadi udah diterangka ulih Bika nama guna ministry fund tu. Kitai semina meri setaun sekali ministry fund kelimpah ari kitai ke meri ninting minggu tauka meri pemeri bukai. Okay, ministry fund tu enda tau enda diberi sekali setaun. Gerija kitai nadai netapka penyampau okay, ti patut diberi kitai. Sekeda gerija ti enda silap aku ba gerija Saint Francis enda tau kurang ari 50 ringgit siku. Ukai ukai sebilik aja siku orang ti gawa. Okay. Nyadi kitai diperansang uhh meri lah okay tiap iku kitai ditu. Munyi ke Vika tadi uhh duit nya dianjung ngagai diocese kin ngagai Saint Thomas okay. Nyadi ti enda silap aku Vika kitai tiap-tiap gerija bisi diungkupka penyampau duit ministry fund ke digumpul ninting taun. Nyadi ti enda silap aku gerija Saint Faith enda tau enda ngumpul 250 ribu ringgit. Betul nya asai aku neh. Okay. Nyadi nya ungkup kitai. Gerija bukai bisi iya 100, bisi iya 100 lebih ribu. Okay. Nyadi enda sebaka nitih pemisi gerija. Jadi orang nemu kitai ditu mayuh orang ke bisi nya alai orang netapka kitai ngumpul 250 ribu ringgit setaun. Okay. Laban enti kitai enda meri chukup 250, gerija kitai berutang enggau gerija besai. Nyadi duit kena nambah nya tadi diambi ari duit simpan gerija. Ok nya alai kitai enda tau enda uhh ambi berat ke pasal ministry fund tu. Nyadi kena kitai meri uhh ministry fund tu bisi sampul surat ti kala gadung uhh bisi ba penama gerija din bisi. Ok. Em nyadi siti agi jaku padah iya nya malam tu bisi pengawa ti chukup besai. Em malam tu kitai deka meda uhh pre Christmas caroling okay pre record ti udah direkod uhh ngelama tu. Nyadi malam tu kitai tau muka uhh YouTube pukul tujuh lemai. Nyadi pre Christmas caroling gerija kitai bisi dipandangka nengah YouTube pukul tujuh lemai malam tu. Okey, okey nya aja jaku padah kitai jadi diatu kitai besampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Besampi kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan dah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Kelebih agi kami besampi ke Apai minta nuan kering ke Archbishop kami Dato Reverend Right Reverend Melter GK Tais enggau Bishop Donald ti ketuai ti bishop kami nyaga kami ba Diocese of Kuching enggau Brunei Darussalam enggau ke sapit iya Bishop Nelson Ugas. Ke pia mega Apai kami deka besampi ke Vicar kami, kepala paderi kami ti nyaga sereta ngintu kami ba gerija Saint Faith tu. Kelebih agi kami deka besampi ke Reverend Canon Bradley Sangan, Reverend Canon Michael Pay, Reverend Stephen Gendang, Reverend Sika, bala sub-deacon enggau bala lay reader ti ngembuan begawa ba gerija nan Saint Faith ditu apai. Lalu beri ke sida iya pengering lalu pengelandik kena sida iya ngiring ke semua kami ba gerija tu mansang nitihka jalai nuan ba dalam pengarap kami apai. Nya alai apai awakka semua orang ti ngaku ke nama nuan tau begumpung dalam pemendar nuan lalu begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan di dunya tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai, sekali agi kami deka meri terima kasih ke pemanah nuan ti udah ngemujur sereta mai pemaik ke ngundi election kemari apai. Kami deka besampi ke bala sida ti udah nyadi ke nyadi ke pemegai perintah kami apai ti ba dunya tu apai. Lalu kami besampi awakka nuan meri ke sida iya penemu enggau pelandik enggau. ke semua ti patut dikena sida iya apai. Alu iring ke menua kami tu Malaysia enggau negeri Sarawak tu enggau semua menua bukai dalam jalai ti lurus enggau pemaik alu awak ke mensia tauka bebasa ke pangan diri alu ngereja ke utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai kami ti bekuasa, beri ke berekat nuan ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Kelebih agi apai kami besampi awak ke nuan merekat ke bala anak uchu kami ti benung besekula jauh ari kami diatu apai ti diau ba Semenanjung tauka ba menua bukai. Awak ke nuan ngering sereta ngintu sida iya apai dalam pengarap lalu awak ke nuan nyaga ngemata ke sida iya ari penyakit kuasa penyakit covid 19 tu. Nya alai apai, awakka kami mega tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri enggau apai, baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi, kami besampi ke bala menyadi kami ti ditemu kami, dikelala kami tauka dipansa ba pending kami sida benung sakit diatu apai ba rumah tauka ba sepital. Berika sida iya peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah tu. Lalu berekatka bala indu misi enggau bala lutur ti ngubat sida iya apai. Kami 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 nemu nengah kuasa Anak Nuan Jesus Kristus ti udah Sereta ti ulih ngeraika orang, nuan ulih ngunaka bala lutur enggau misi tu mega apai, nyadika perengka nuan kena ngeraika sida iya. Lalu berika sida iya pengaga ati mega apai, ti datai ari selamat nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Tinggalka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Diatu kitai ngena dia jenuh enda lama alai kitai ngenang ke bala kaban belayan tauka kitai sebilik ti udah ninggalka kitai dalam pengarap. Tuhan, nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida sama bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai anda ati begulai enggau Saint Faith enggau semua orang tuchi lalu kami meri sama diri sampang orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal anak nuan Jesus Kristus ti penebus kami. Amen. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan, Petara ti penebus kami, lalu magi reti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai bediri. Menyadi, kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban manah nuan ke bisi reti tu ti deka diinjop ti ulih ari tanah. Lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Pujika Nuan, Tuhan Allah Petara semua dunya, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Kitai ngena sembiang Kristat kedua. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang enda endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji soh nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti endang meruan oleh Jesus Kristus Anak nuan Tuhan kami. Lalu diatu kami meri nuan terima kasih laban lebuh Iya ti nyadi mensia hari pengelepas kami pen datai, lalu ulih Iya mega nuan ud deka ngaga semua utai nyadi baru. Lebuh Iya datai dalam kuasa enggau pemenang nyadi Hakim ti bechara ke semua dunya. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti Pengering ti Bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur pemadu tinggi. Beberekat Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur pemadu tinggi. Kitai tau duduk. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya mechahka reti nya lalu bedua ke murid Iya, ku Iya, Sambut pakai tu tubuh Aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka Aku. Baka nya mega ditebu makai iya ngambi mangkuk, udah iya meri puji, iya nyua ke sida ku iya, Ngirup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa, gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Tuhan, Apai kami ke di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati, ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya. Kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, Pengingat Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih berekat ari serega, tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadika aba ti idup awakka pulai kemulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai ti di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu enggau datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai, Kristus, udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, nya nyadi peneka Nuan, nyadi peneka Nuan, baka nya dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari lepas kami ari penyai. Kerana Nuan. Perintah Kuasa enggau Mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah reti tu opis bebagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala. Anak domba Allah Taala, nuan ti muai dosa mensia, beri kami selamat nuan. Nyadi dalam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita, pakai enggau irup pengingat Iya ti mati ke kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Diatu mega aku ka mai sida ti enggau kitai nengah online sama macha sampi tu enggau aku. Terima kasih ka nuan Tuhan Jesus Kristus ka semua pemanah ti udah diberi nuan ka aku, ka semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku. Oh Penebus, pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Raja besai Anak Allah Mulia ya udah di. Ngerami pemesai kuasa Iya laban Iya Raja Besai. Laban Iya Raja Besai. Meri nuan Tuhan semua pemesai kuasa mulia enggau pemadah, laban semua utai ti dikereja enggau di dunya diberi nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu pemisi kami datai ari nuan, kami nyebut ke nuan. Amen. Apai ti di serega, ti milih mensia dalam suci, nyadika kitai penetap kami, baka disemaya ke nuan. Beri ke kami ti nyadi nembiak nuan pengasih, ngambika kami tau nitihka peneka nuan ti kudus dalam semua pengawa kami lalu sama-sama enggau iya mega andal ati ba selamat ti diberi nuan, O Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai sama macha sampi puji ba liturgi tauka ba skrin kitai. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngena pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngunjok ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan. Ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Awakka Allah Taala empu Tuhan pemaik, ngaga kita menyana sereta kudus, ngintu kita ngambika likun lalu nadai bepenyalah dalam roh semengat enggau tubuh ke penatai Tuhan kitai Jesus Kristus, lalu berekat Tuhan ke Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kelam Kristus, pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus, Amen. Ri, kitai mai lagu ke penudi ya. Kitai deka nyembah Tuhan enggau roh enggau pemendar. Iya nya Raja, iya nya Tuhan Jesus nya meh nama iya. Sabak udah diubah nyadi tanda pemuji. Enggau pengabis pengering semengat kitai muji iya. Jesus ke udah enggau kami sepanjai pagi tu dalam sembiang kami dalam servis kami apai. Lalu Tuhan wa ke nuan enggau kami sepanjai minggu ti ka datai. Intu ibun kami Tuhan. Haleluya. Tuhan berkat semua kitai. Minggu baru kitai betemu baru. Minta kita anang pulai dulu, duduk sekejap.